Nha genti, mi N ka sa ntende es mundu li nau. Abo algen ta bai vive si vida, ta kanpia pa tudu ladera ku kutelu, ta kume, ta bebe, mundu sabi, riba si bolsu, riba ka ta inporta, satisfason zeru. Mesmu asin, ken tene algun kunprumisu ki inda e ka ora, ma kel é si prublema. Abo go detadu la na kaza, diskansadu, bu ka gasta nada, inda bu ta ben kritika algen ki sa ta vive si vida, inda pur sima, abo bu sa ta subrivive, inda nen bu ka vive. Eli, si bu vida ka sta sabi, da spidienti, faze-l sabi, pamodi ningen ka ta faze-u sabi nau, bo ki ten ki ta faze pa bo. Si u ka da spidienti pa faze pa bo, bu ta fika pa tras. Da spidienti bu skrebe bu storia, Sinon bu ta fika so ta konta storia di algen i na fin o ku fika pa tras bu ta djobe un algen po kulpa pa bu fla si, El ki tene nha vida atrazadu. Sabendu ki bo ki ka toma un atitudi, bo ki ka labanta la di undi ki bu sta pa da pa da un pasu pa frenti. Enton, a dika ja sta dadu, ken ten ovidu ovi, ken ten boka papia.